nach raibh duine bocht mo gram nach raibh sa tail seach sport is gram. Ach réad táim fág a níos go fám má gar an bocht long féin. Bheadh sí lena glórí mé. Is samí ihe a dáhar a chamé sóir le a cos na grach. Is a teach do bhfuil a riast an grun le bear an ucht a lé. Nuair a bheadh sí lena glórí mé. Sí lena glórí mé. Nach délig don jacht frída tail ó délig an anar ud a chroig nach frí. Is dog sí mis a lag an frí ó mach chahab is ó mach lí. Bheadh sí lena glórí mé. Da bhain san sail seo ma bhí an scéal céit ag a man mís is seo gathrí. Nach an sé lom nach clíg a ríis bhí an tal mar a fiú bheith beo. Nuair a bheadh sí lena glórí